Nggak tahu, kayak kadang suka malam gitu jam 7. Bobo sama aja tidur. Jadi kayak gitu. Aku mah udah 2. Aku nggak ngerti itu maksudnya apa ya yang 2. Biar bagus gitu kan. Oh itu yang tadi. Kamu gitu loh cara bikin. Kenapa dia warna hijauin, Wak? Kan itu kan green screen. Kok bisa, Wak? Aku gak bisa malah. Aku gak tahu malah, Wak. Hilang kan? Nih, aku bakalan kayak mixer lari. Ntar ketabrak. Kagak juga. Enak aja ketabrak. Udah sampai di pojok. Sampai gak kelihatan orangnya. Nih bakalan jadi bagus nih. Tuh. Kayak lari kan? Lari kayak gitu. Lucu sih. Kasih lagu ngapa, Wak? Ada kok lagunya. Yang remix. Apa sih? Kamu gak tahu remix? Kan kita juga bisa di yang itu kamu. Oh kan. Ini aku udah lucu ya. Nggak tahu. Mungkin ntar biar ku potong. Ku hapus. Udah biarin ada lagunya kok. Tuh. Kok bisa? Ya iyalah bawaan juga. Oke, makasih yang sudah nonton. Gak kelihatan. Gak kelihatan. Makasih yang udah nonton ya. Makasih yang apa? Kagak tahu yang nonton siapa, bareng Besti misalnya. Oke, makasih yang udah nonton. Ini lagi main sama Besti. Mana?